Saja mula sakti yo. Nyuci Pramila. Aduh, désa Bungkalan, désa. Aduh. Ai, aduh. Béh, bani mirib cai makpak sisian-sisian bedésa, anu, jalan bener, bener. Pianakné, pianakné Bayan Batur. Hah? Kewala. Kewala anjing gedé. Anjing kakenutan urungan bujang. Oi, anu. Kalau antiang antos, sing mau cai kal mati, gedé subian. Itu kena kepanak Bayan Batur. Lo, baru. Ayo. Mara sebatas dadi liak gundul, tidak. Mara batas dadi liak gundul. Iya, ibu desa punya macan gundul sebatas. Oh, siap, kan, kawan. Ah, kadang wake kadang kal gundul. Nah, temen apa ini? Ini apa kita main tuan, tuan? Antiang, antiang, wake, antiang, désa Ubian. kal matiang déwa jani. Mas, yén koné samangkana, wah, enak dan pemakan kawisésan. Wah, enak, aku yang ketiga itu. Situ. Nah. Ah, sing buang mati, mati, déwa jani, déwa. Wah, kerasa itu. Kéngkén, kéngkén rasa déwa, ha? Wah, jangan mau sesuatu begitu. Orang itu kan apa nih, jadi orang. Aduh, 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 aduh. Aduh, si Roni. Awas, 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 aduh, aduh. Aduh, aduh, Ya, ada jelema kepupung teka mai ka Telebung Inyah. Wara akena lawan desira kibalian wajah. Orang, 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 nyén sujatiné bener, nyén. Siapa yang senama? Siapa yang di Waldes Kancil? Hei! Hei! Di Balian Batur tu. Eh, Balian Batur tu. Apa kita nak tahu? Sira Bendésa Bujang prapta mengkéné malu wonten ing. Mirip-mirip déwa sing nawang nyén teka mai ka natah déwa né. Hei! Bendésa Gumiar cai kéto. Hei, Bendésa Gumiar lho kéto cai. Bas bongah, bas bongah, juali cai. Mai ka ngejokan bangké, banasak milik pepelajaran cai né. Nu mapupuk cekok, kadén cang merang ci panganu. Naé, bos bongah, naé, bos bongah, bos bongah, naé, bos bongah. Eh, eh. Balian Batur. Balian Batur, eh, Tur. Ayo, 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 ayo. Kita lihat ngomong, nah, buat awak berdua. Lama kami hidup itu rasa. Yéki mengaran. Ih, pupuk jaya di bayang beliau. Ini pada apa nih? Ini pupuk jaya ada ini. Apa kita ngelarakin kadang dalam muji. Ana wiru hidup kadang. Apa déwa sedata melaksana gaé jelék, ngeret gumi. Iya. Di Bendésa Pinaka itu, betegak bira dari sini, mampu pura. Eh, oh, Bendésa Bukit sibuk kematian, déwa itu. Ini gede ya. Sing beli saja cara raos cainé. Bendésa Gumiar. Sing masalah waké ci dadi duta Sira Prabu Manguraja Cokorda Sakti Brahmana. Nur. Waké suba macem. Yén kéto idep cai lah. Makelo waké makurung, cai sing suud-suud ngaénang waké sakit ati né. Nyengok waké kelar dama mula saja waké ngadep pangliakan, pangasih pangéngér. Kéwala sing ulah laku waké. Nawang waké sesana katawan cai. Hah? Né cén patut ngadep waké, né cén patut sing ngadep waké. Kéwala sih. Pang cara siapé makelo kiwalian batur, ada lantas manuk ganteng naik ke ngabuk pusaka apa dan marutu. Sing inget banyak. Pupuk Jaya. Ih, mana Pupuk Jaya? Sing belih nyentuh. Nah, dong madan keris ki tadah bang. Apa yang ada bang? Tadah artiné amah. Ada apa? Bang artiné barang, keris amah barang. Keris amah barang, apa mai? Boleh dulu. Kita bunuh pelan-pelan aja dulu. Tengok, tengok keris. Ibalian batur kan. Oh, Gung Doso kurang patut. Mani rasa gedén belih dia, wong kan lagi nangkian dia, wong. Ya. Hei, ini sadar. Pang sing cara nak luh waké kemancut urip té. Boleh. Pamurtian pon sira ki balian batur don cinawang. Kénkén neh apa-apa. Mun ada apa itu? Boleh apa? Ini kau bisa di balian batur pada awak di sungai. Coba kena kau saya. Enteng, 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 ah. Jadi apa? Dewa siapa nih? Bunga biasa. Boleh, apa tepuk cini apa? Bunga biasa nih. Wah, rasuk Sang Hyang Kalantaka marikan angga sariran bumi. Wijian, wajian witaka pamujia. Mana di durga.